Helo, croeso i Gemau Retro. Heddiw, dwi'n mynd i chwarae Super Soccer Champ. A heddi bydd fi a Tom yn chwarae i gilydd. So, Felly, jyst mynd dechrau'r gêm. Yeah, like game ready. Dyma ni. Diolch. Freezer. Iawn. Yes, iawn. Gyda hyn, o, oh, oedd yn ffowl o. Yes, yes, fi'n gael peth, fi'n gael peth. Ffowl, dwi wedi ffowlo fi. O, ffowl. Fi ffowlo fi. Ie, yeah, so fam... Fi'n gael kick. So ti'n cymryd kick? Gwasgu un o bod yma arian ato. So, yeah, so fi'n cymryd kick. So mae goalie, mae'n on Oliver. Ie, yeah, fi'n... Okay, oh, nice, nice, oh, come on, fi'n gallu, fi'n gallu ennill. A fi'n chwarae nawr, boys, fi'n mynd i sgorio fan hyn, fi'n mynd i sgorio, os mae neb yn gwybod fi. Bydd neb yn gwybod fi, shoot. Oh. Oh. Bron, bron wedi cael e mewn. Ie, yeah, fi bron wedi neud e. Ie, yeah, mae, mae gemau fel yna, fel yma yn brifo llygad fi. Ie. Yeah. Dwi'n doniol ddo, achos... Ie, yeah, mae'n... Mae fel... Dwi ddim fel y gemau heddi. Ie, yeah, so fi'n gael y pêl nawr, guys. Fi'n cael y pêl. Fi'n cael... Fi'n yw'n cael y pêl, ie. Yeah. So fi'n... Ti'n play, ti'n player 1, fi'n player 2. So ti'n, fi'n player 1. Ie, yeah, so, ie. Yeah. So mae bol gyda so fi nawr. So fi'n gael pêl nawr. Fi gyda'r pêl. Be? Fi'n gael pêl. O. Fel, fi'n player 2. O ie, ti'n, ie, ti'n player 2 ta. Fe di gyda'r mix lan. Fi'n gallu, oh. Pam yn y byd. Gallu taclo. Dyma ni. Right, Dyma so, ni. trio- Oh, bron. Bron wedi cael e. So, ti'n play un, ti'n cymryd o. Ww. So, ni jyst wedi taclo Oliver fan hyn. So, Come on, fi angen cael un. Slammy. Oh yes, but, oh no. Yay. Yay, fi gyda fe. No. Bam. Missed. Oh. Oh, corner kick. Fi'n cymryd kick. Corner. Mor agos. Mor agos. Slam. Yes. Oliver wedi sgorio fyna. Mae'n celebrate Yes. Kick off. So, fi'n fi player 2. Fi'n cymryd... Yes. Yes, fi'n sgorio. Slammer. Yes! Fi wedi sgorio. O, 1-1. Right. 1-1. Yep. Mae'n fi ac Oliver. Os fi'n sgorio tro nesaf. Let's mynd. O, fi got... Yeah, o, fi gyda'r pêl nawr. Yay. Yeah. Come on. Na! Sit. O, fi gyda'r skills. Oh, O, na, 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 na. o. Na, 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 Oh. na. Yes! Oh. Goalie. Na. Come on, goalie. Na. Yeah. Come on, te. Oh. My corner kick o i fi. Fi gwastad mor agos. Yeah. So, Come on, te. Slam o fan hyn. O, play fi'n gael e. O, goalie wedi sefyll eto. Mae goalie wedi... Sut ei gyda? Ydyn nhw'n gol? Fi'n meddwl fi wedi gwneud home goal, ie. Yeah. Fi'n meddwl fi wedi. Beth i fi? Yeah. Diolch. So mae Oliver wedi gwneud own goal i Oops. fi. So mae'n dweud oops nawr. Mae wedi Oopsie gwneud daisies. Own goals. So, fi'n meddwl fi'n mynd i ennill fan hyn nawr, guys. Ooh. Ie, fi'n gael pêl. Mae Oliver ddim mynd i gael pêl nawr. Fi'n just mynd i... Oh, na. Sut yn y byd oedd Oliver wedi... Na! Yes! Goalie wedi save fe yna. So, yna'n dda iawn i y goalie. Ie, yeah, fi'n meddwl fi'n, ie, yeah, fi'n player 1, ie. Yeah. Ffowl, ti'n mynd i ffowlo fi? Neu fi, Ie. yeah. Ie, fi'n ffowlo ti. Felly fi gyda, Fi'n off pitch. Ti'n gael free kick? ie. Yeah. Look this. Ooh. Foul. Oh, na, tîm. Na. Oh. Yes. Mynd mas o'na goalie. Ah, so fi fod sgori lan fan, a ti fod sgori lan. Hwna beth oedd yn digwydd. Fe di meddwl, ie, meddwl. Ah, a fi ddim yn, fi ddim yn Ie, gwybod fe beth ti'n i angen cymryd o, yna. fe ti'n cymryd. Bam, Oh, bam. bam. Oh my God, mae'n Yes. 2-2 nawr, guys. Cornel, top. Yep. Ni'n celebrate yma. Yes. So mae'n fi'n gael kick-off, guys, os ti'n gweld yn hyn. So, Ni'n slam Ie. yma fan hyn. Fi'n skills, oh, oh na. Come on. Fi angen sgorio'r un. Yes, goalie'n gael e. Y goalie fi. Ww, ti bron wedi cael home goal wedyn, Tom. O, di fi? Ti bron wedi. O, na. Sut ti'n neud yna? O, pam? Yes. Oh, na. Goalie dda. Na. Guys, os ydyn nhw'n gwylio. Wel, mae'n tai. Goalie dda. 2-2. Ie, mae'n tai. Pwy sy'n mynd i sgorio nesaf? O, fi'n cael y pêl eto. Sut yn fi rhywun? O, throw in. throw in. Dyma ni. O, fi ddim. Tafliad. Oh, yes. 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 Yes, mynd lan fyna. Yes, O, so... na. Mae'n 3, 2, 1. Dwi ddim yn dar gêm. Mae'n game. Felly mae'r gêm wedi gorffen. Mae'n 2-2 ni. So, Ie, fi'n felly- neud, jyst neud un arall. Roedd tie. Felly os ti'n hoffi'r fideo, yeah, hoffi'r fideo, gadael neges. Subscribe. Ie, yeah, gadael neges Subscribe. lawr. A bydd ni'n gweld ti tro Subscribe. nesaf. So, hwyl fawr nawr. Hwyl fawr.